pociemniał słońca blask. Zbawiciel świata zmarł niewinnie. Na krzyżu jego krew przelana za nasz grzech. Czuł ciężar wszystkich win na sobie. Zaczęła ziemia drżeć, głaz odrzucony jest. Nie mogło zniszczyć nic miłości tej. O śmierci, gdzie twa moc? Król chwały objął tron. On odniósł już zwycięstwo. Na zawsze on jest godzien chwał. Na zawsze on to nieba Pan. Na zawsze on już żyje. On z martwych wstał. On z martwych wstał. W pewnym lesie, w pewnym bardzo gęstym lesie, stała sobie drabina. Taka od, zwyczajna, niczym nie wyróżniająca się drabina. Pośród wszystkich okazałych pięknych drzew, które rosły wokoło niej, wyglądała naprawdę marnie. Pewnego dnia drwale, którzy pracowali w tym lesie, dostali się do miejsca, w którym stała ta drabina. Zaczęli się śmiać i kpić, co niby taka tandeta robi w środku lasu. Nie zastanawiali się długo i zniszczyli ją. Odeszli się śmiejąc. Jednak to była bardzo ważna i potrzebna drabina, ponieważ po niej każdego wieczoru wspinał się mały ludzik, który zapalał gwiazdy na niebie. Od tej pory na niebie nie zaświeciła już ani jedna gwiazda. Każdy z nas ma w życiu takie coś, co nadaje temu życiu sens. Coś, co jest naszą drabiną do nieba. Takie coś, co się wydaje naprawdę zwykłe w porównaniu do wszystkich wspaniałości tego świata. Ale jest niezwykle potrzebne i sprawia, że to życie ma sens. Tym czymś jest modlitwa. Dobranoc.